Пулас ӑрусен ирӗклӗхӗшӗн кӗрешнӗ, пуҫӗсене хунӑ, тылра ӗҫленӗ ветерансене хисеплесе Раҫҫейре ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче уяв кунӗ иртет. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ытти хулапа регионти пекех анлӑ мероприятисем иртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ирхине 9 сехет тӗлне лапамра ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем, шкул ачисемпе студентсем, ӗҫ коллективӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ уява пурӗ 10 000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче таврӑнман салтаксене асӑнса «Вилӗмсӗр полк» акци спутник хулара та иртрӗ. 1200 ҫын фронтра ҫапӑҫнӑ, тылра ӗҫленӗ ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса тӑванӗсем хула урамӗсем тӑрӑх утрӗҫ. Сӑмах май, «Вилӗмсӗр полк» акцие Раҫҫейри вун-вун хула йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех ӑна Израильте, Беларуҫра, Казахстанра та ирттернӗ. Пухӑннисем Мухтав аллейинче вырнаҫнӑ Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ҫӗнтерӳ лапамӗнче парад хыҫҫӑн уяв малалла тӑсӑлчӗ. Унта республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова, хула пуҫлӑхӗ Олег Матвеев, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тата ытти сумлӑ ҫынсем ветерансене саламларӗҫ. Вӗсене сывлӑх, телей, вӑрӑм ӗмӗр сунчӗҫ. Малалла уяв концертпа тӑсӑлчӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче юрӑ-ташӑ янрарӗ. Каҫхине вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем салют курса савӑнма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.